O, bore da. Bore da. Da chi'n iawn? Da iawn. O, hwnna'n bach yn wan, doedd. Mae rai chi ni fod yn gwersylla'n midfield fath o fi neithiwr ac ddim wedi cysgu'n gret. Da chi'n iawn? Da iawn, gret. Mae'n braf i croesawu chi i'r cynhadledd eto. Mae'n Aberystwyth croeso mawr i chi. Da ni mor falch o cael croesawu chi, mae'n fraint o'n plesur i cael eich cwmni wrthos yma yn y cynhadledd unwaith eto. Enw fi di Ben, fel ni'n cyflwyno fy hun neithiwr. Ben Nys, byw yn Mike Holwyn via Alabama. Di fod yn yr eglwys bydyddwyr yn Mike Holwyn ers dipyn y flynyddoedd erbyn hyn. Ond mae'n fraint i cael cadeirio ac arwain ni trwy'r wythnos. Jyst ychydig o cyhoeddiadau cyn i ni mynd yn bellach. Dwi'n meddwl lle dwi wedi rhoi nhw yn rhywle. Mae offer cyfieithu ar gael. So if you do need translation, we have the headsets available. Mae nhw yn y cefn wrth y bwrdd. Mae signal yn well. Os newch chi eistedd kind of nes at y bwrdd yn yr adran yna, so yna'n help efo hwnna. Dych chi wedi cael ella ar y ffordd i mewn wrth y desg. Da chi angen permit parcio, os da chi'n parcio ar safle campws os oes yma. Hefyd, mae rhaglen y cynhadledd ar gael i chi. Os da chi eisiau gwybod beth sy'n digwydd os oes yma, dyma di'r lle i ffeindio'r gwybodaeth yna. Ac un peth arall, o'n i sôn neithiwr, cyfrestru. Fel ydych chi'n gwybod, erbyn hyn, da ni ddim yn codi tal ar gyfer y cynhadledd, ond mae'n y costau i cynnal y cynhadledd, fel fydrych chi ddychmygu. A felly, da ni yn gofyn yn garedig, os da chi'n fodlon, os da chi'n gallu, ac yn awydd i roed, fydrych chi'n neud hwnna trwy cyfrestru, y QR code, neu os da chi eisiau fod yn old school, a gyrru check, neu rhywbeth arall dwi'n mynd all i mewn, fydrych chi'n neud hwnna hefyd. Da ni ddim eisiau yr cost ymharu a fod yn unrhyw kind of rwystyr i bobl mynychu a fod yn rhan o'r cynhadledd, ond fel ydych chi'n dall, mae yna costau ynglyn â'r cynhadledd. So ie, ystyried hwnna os ydych chi'n gallu. Dwi eisiau diolch i'r pwyllgor am y holl gwaith sydd wedi fod yn mynd ymlaen yn yr wythnos a misoedd dwytha. Lot o waith yn digwydd kind of yn y cefndir i wneud y digwyddiad yma'r cynhadledd yn bosib. Ac yn ola, diolch i chi. Diolch i chi. Heb ddech chi fod yma trwy fyny yn Aber os oes yma, fydd na ddim cynhadledd. So diolch i chi am fod yn presennol. Os oeddech chi efo ni neithiwr, oedd Adrian Brake yn dechrau ni off mewn ffordd pwerus iawn ac yn atgoffa ni ac yn codi'n llygyd ni, codi'n calonnau ni, yn rhoi y weledigaeth, atgoffa ni yr weledigaeth hyfryd yma, o fe fydd o fel i ni addoli ein diw ni yn y nefoeth efo'n gilydd. Da ni'n cael rhyw cipolwg, rhyw ragflas o hwnna os oes yma efo'n gilydd yn dydyn. Ond di ddim byd i cymharu a sut fydd o pan da ni gyd yn ymuno efo'r miloedd a'r miloedd yna efo'n arglwydd ar yr orsedd yn addoli fo. Ond da ni'n ddiolchgar am y cyfle a byddwn ni'n cael profi hwnna i ryw raddau yma bore yma a trwy'r wythnos. Fydd Dewi Tudur yn dod at ni nes ymlaen, fyddai'n cyflwyno fo'n iawn, chydig bach nes ymlaen. Jyst chydig o cyhoeddiadau, diolch am caniatáu fi, jyst i trilio chydig bach amser ar y pethau yma cyn i ni ddechrau'r oedfa. Mae yna paned ar ôl yr oedfa yn y stafell tu ôl fi, stafell drws nesaf. Obviously mae'r gwaith plant yn digwydd lawr y corridor, felly da ni'n cofio amdano nhw. Catrin a tîm i gyd sy'n wrthi yn buddsoddi amser nhw mewn i'r plant a pobl ifanc yna, so gofyn fynd eith diw arnyn nhw bore yma gyrraedd yr wythnos hefyd. Ac dwi'n meddwl dyna fo. Mae'n jyst yn braf, mae'n braf iawn i croesawu chi yma. Beth bynnag, di'ch cefndir chi, capel neu eglwys, pa bynnag rhan o Gymru ydych chi'n dod o, mae'n y croeso i chi os oes yma. Os ydych chi'n newydd i'r cynhadledd,
lle mae'n tro cyntaf chi mynychu, os da chi efo cwestiwn, neu rhywbeth ddim yn gwneud sens. Cofio tro cyntaf nes i dod i'r cynhadledd, o'n i ddim yn dall lot o ddim byd, oedd yn mynd ymlaen. Ti wedi ffeindio un ohono ni, rhywun sy'n edrych fel maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n gwneud. A fyddwn ni'n trio cael yr ateb i chi, da ni'n misio chi teimlo fel chi ar goll neu unrhyw beth fel yna. Mae rhan fwy o pethau yn gallu cael ei ffeindio allan wrth y desg, a mae rhan fwy o pethau yn digwydd yn yr adeilad yma neu ar y coridor, so os da chi'n dod yn fan hyn, byddwch chi'n eitha sicr o ffeindio rhywun sy'n gwybod beth maen nhw'n gwneud ac yn gallu helpu chi efo unrhyw cwestiynau. Reit, dyna ni. O'n i'n sôn neithiwr am y gwahoddiad arbennig sgynnon ni wrthos yma. Mae Iesu yn dweud, dewch ato fi. Dewch ato fi. Da ni'n efo cyfle i dewch i ddod at yr Iesu unwaith eto o bore yma. Ond pan da ni'n ddod, fel da ni'n dod at ein gilydd bore yma, beth da ni'n disgwyl? Be di disgwyliadau ni y bore yma? Be di disgwyliadau chi wrth troi fyny i'r cynhadledd y bore yma? Gwrando yr adnodau yma o Psalm 130. O'r dyfnderau y gweddau starnat o arglwydd cliwf yn llef, bydde dy glustiau agored i lef yng ngweddi. Os wyt ti arglwydd yn cadw cyfrif o gamweddau, pwy o arglwydd all sefyll? Ond y mae gyda thi fyddeiant, fel y ceid ofni. Disgwyliaf wrth yr arglwydd, y mae fy enaid yn disgwyl, a gobeithio yn ei air. Y mae fy enaid yn disgwyl wrth yr arglwydd, yn fwy nag y mae'r gwylwyr am y bore, yn fwy nag y mae'r gwylwyr am y bore. O arglwydd, da ni'n troi at y ti. A da ni'n disgwyl wrth y ti arglwydd y bore yma. Da ni'n aros efo colonna yn barod ar agor i profi'r hyn ti eisiau deud wrthyn ni y bore yma. Arglwydd, trwy dy ysbryd, yn dy ddaioni, yn dy ffyddlondeb arglwydd, agosau at ni. Arglwydd, dewch, bendithio ni. Arglwydd, beth bynnag sydd wedi fod yn digwydd yn ein bywydau ni y bore yma, ella dyn ni wedi brysio mewn pethau yn edrych yn hwyr y bore yma. Ella mae yna pethau yn pwyso arna ni bore yma, arglwydd. Ella mae yna pethau yn ein bywydau ni. A dyn ni efo cyfle, ti di ddarparu y bore yma, a trwy'r wythnos, i ti delio hefo ni. I ti cyffwr ar colonna ni. I ti newid bywydau. Arglwydd, dyn ni'n disgwyl wrth y ti, dyn ni'n disgwyl wrth yr arglwydd. Mae fy enaid yn disgwyl. Dyn ni'n gobeithio yn dy air. A mae fy enaid yn disgwyl wrth yr arglwydd, yn fwy nag y mae'r gwylwyr am y bore, yn fwy nag y mae'r gwylwyr am y bore. Cliw ni rwan, yn enw a haeddiant Iesu Grist i'n arglwydd. Amen. Amen. Da ni'n mynd i canu ein emyn gyntaf y bore yma. A mae Dewi di ofyn yn penodol am yr emyn yma. A dwi'n gwybod yn iawn, os mae Dewi yn gofyn am rhywbeth, mae eisiau rhoi iddo fo. Hwn fydd anthem, hwn fydd emyn yr cynhadledd fel hynny. Byddwn ni'n canu fo chydig o weithiau dros yr wythnos yn y cyfarfod gwahanol. Geiriau cyfarwydd, mae'n siŵr. Mor fawr yw cariad Duw y Tad. Ni ellir byth ei fesur, fe roddodd ef ei fab yn iawn, i achub gwael pechadur. Does neb all ddirnad maint ei boen, pan guddiodd Duw y Tad ei wedd. Aeth twyllwch i dew drwy y tir, mwyn i ni gael tangnefydd. We
Fel, ydych chi'n gwybod, os ydych chi wedi fod yn y cenhedlaeth o blaen, mae yna nifer o digwyddiadau a pethau fydd yn cael eu cynnal yn ystod yr wythnos. A prynawn yma, mae yna stondinau, lesynau gwahanol yma, a dwi'n mynd i ofyn i Lois ymuno fi fan hyn, a jyst rhannu chydig bach mwy hefo ni am beth sy'n digwydd efo hwnna. A dwi'n gweiddi? Ie, wneith hwnna... Gallai jyst gweiddi? O, ma'n iawn. Go on then, yeah. So mae pnawn y cymdeithasau pnawn yma yn Medrys 3, sef jyst lawr y corridor, rhwng 1 a 3 heddiw yma. A pwrpas i ddod i nabod y cymdeithasau yma ydy dod i nabod a dod i weld a cael gwybodaeth am y gwaith, mudiadau, cymdeithasau, y gwaith Cristnogol sy'n digwydd ar draws Cymru a tu hwnt i Cymru, dros y byd i gyd. A mae'n bwysig bod ni yn gweld persbectif mawr o pwy ydyn ni yng Nghrist, y teulu enfawr Duw. Fyswn ni'n annog chi ddod i ymweld. Mae gennym ni 6 stondin bach, mae UBM, so ymgyrchoedd ar y traeth, mae nhw yma. Mae nhw yn gwneud ymgyrchoedd ar y traeth, yn efengylu dros Prydain ond eto yng Nghymru hefyd. Mae Sefydliad y Cristion, so Christian Institute, yn cael ei gynrychioli. Mae nhw'n sefyll am safona Cristnogol yn y byd gwleidyddol ac yn ein cymdeithas ni. Mae Open Doors. Mae nhw yn edrych ar ôl, neu yn helpu ni gofio am y Cristnogion sy'n cael eu herlyd. Fatha capel yn Gaerdydd, da ni'n defnyddio i llyfr nhw, top 50, meddwl amdan y gwledydd lle mae Cristnogion yn cael eu herlyd, yn atgoffa ni o pa mor gyffyrddus da ni yma. Mae gennym fi stondin, os ydych chi wedi weld gwaith dwi'n gwneud yng Nghymru, gwaith efengylu creadigol. Ac yn olaf ond ddim y list o bell ffordd, mae UCCF, Christian Unions, yn cael ei gynrychioli gan myfyrwyr yr Undeb Gristnogol Aberystwyth. A gallai deud ffaith, yr Undeb Gristnogol yn Aberystwyth ydy'r unig Undeb Gristnogol Gymraeg yn Nghymru. Sydd yn shocking, dydy. So, please, ewch i supportio nhw, ac ewch i gweddio dros nhw, a gweld beth mae Duw yn ei wneud, a gweddio dros y gwaith. Mae yna fwy o myfyrwyr yn dod i nabod Iesu Grist. So, dewch i Medrys 3 rhwng 1 a 3 o gloch. Bydd yn hyfryd gweld chi. Diolch. Diolch, Lois. Mae'n plesur, fel o'n i'n sôn am gynt, i croesawu ac cyflwyno Dewi Tudur i chi. Debyg mae rhan fwy ohonoch chi yn nabod Dewi. Ond jyst chydig bach amdano fo, i rai sydd ddim. Dwi wedi dysgu yn fy amser yng Nghymru, ydych chi'n licio gwybod o lle mae bobl yn dod? Yndych? Hwna'n holl bwysig i chi. Pwy sy'n perthyn i pwy ac yn o blaen. Dewi wedi cael ei magu yn Rhyn y Groes, yn Dyffryn Nanlle, ac wedyn symud i Amlwch pan oedden ni ar 10au. Dwi'n dall mae yna rhyw joc am fod yn hanner mochyn neu rhywbeth yn fanna. Ath o i coleg yn Bangor yn diwedd y 70au, ac oedd o wedi dod yn Gristion yn ei arddegau, oedd o yn ystod y cyfnod yna yn Bangor, nath o dod i ddeall yr Efengel yn iawn. Oedd o cael ei ordeinio yn 1979 yn Rhos Llanachrigog, a wedyn symud i Dalsarnau yn 1982. Lle oedd o'n weinidog Cynorthwyol yn eglwysu Gwifrau a'r Dudwy. Mae natur ei weinidogaeth di newid dros y blynyddoedd, ond mae yn weinidog yr Eglwys Efengelaidd a'r Dudwy ers 2010. A hefyd, jyst rhyw interesting fact am Dewi. Dwi'n dall, mae gen i cael anrheg dolyg arbennig iawn blwyddyn dwytha yma. Wedi cael saxophone. A mae'n wrthi yn dysgu Summertime mwyn sereneidio serial, dwi'n dall. So, wrach, os da ni'n chwilio am ryw digwyddiad yn y nos heno yma, alla fydd Dewi'n gallu helpu ni efo hwnna. Ond o ddifri, da ni'n dymuno fynd i'ch diw arna ti Dewi, da ni'n ddiolchgar i ti am dy weinidogaeth a dy wasanaeth dros yr Efengil ac yn cofio amdano ti.
yn dod at ni nes ymlaen. A ni troi at y darlluniad ni y bore yma. A mae darlluniad yn dod o 1 Corinthiad, penod 1, dechrau'n adnod 18, trwodd i penod 2, adnod 16. 1 Corinthiad, penod 1, 18. O bleger y gair am y groes, ffolineb yw rai sydd ar lwybr colledigaeth. Ond i ni sydd ar lwybr iachydwriaeth, gallu Duw ydyw. A mae'n ysgrifenedig, dinistriaf ddoethineb y doethion, a dileiaf ddeall y deallus. Pa le y mae'r un doeth? Pa le y mae'r un dysgedig? Pa le y mae'r ymresymydd yr oes bresynol? Ond i wnaeth Duw ddoethineb y byd yn ffolineb. Oherwydd gan fod y byd yn oethineb Duw wedi methu adnabod Duw trwy ddeithineb ei hun, gwelodd Duw yn dda trwy ffolineb yr hyn yr ydym ni ei bregethu achub y rai sydd yn credu. Y mae'r Iddewon yn gofyn am arwyddion, a'r groegiau hwythau yn chwilio am ddoethineb. Eithir na ni, pregethu yr ydym Crist wedi ei croesoelio, yn dramgwydd i'r Iddewon ac yn ffolineb i'r cenhedloedd. Ond i'r rai a alwyd, yn Iddewon a groegiaid, y mae'n Crist gallu Duw a doethineb Duw. Oherwydd mae ffolineb Duw yn ddwythach na doethineb ddynol, a gwendid Duw yn gryfach na chryfder dynol. Ystyriwch sut rai ydych chwi a alwyd, gyfeillion. Nid oes rhyw lawr ohonoch yn ddoeth yn ôl safon y byd. Nid oes rhyw lawr yn meddu awdurdod. Nid oes rhyw lawr o dras uchel. Ond pethau ffôl y byd a ddywisodd Duw mwyn cywilyddio'r doeth, a phethau gwan y byd a ddywisodd Duw i cywilyddio'r pethau cedern, a pethau distatol y byd, a'i phethau dirmygedig a ddywisodd Duw, y pethau nid ydynt i ddiddymu'r pethau sydd. Ac felly ni all neb yn ffrostio gyr bron Duw. Ond trwy weithred ef rydych chwi yng Nghrist Iesu, yr hwn a wnaed yn ddwythineb i ni o ddi wrth Dduw, yng nghyfiawnder a sanctaiddad a phrenedigaeth. Felly, fel y mae'n ysgrifenedig, y sawl sy'n ymffrostiad yn yr arglwydd. A minnau, pan ddeithym atoch gyfeillion, ni ddeithym fel un yn rhagori mewn hiodledd neu ddwythineb wrth gyhoeddi i chwi ddirgelwch Duw. Oherwydd dywesiais pidio ei gwybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist ac yntau wedi ei groesoelio. Mewn gwyndir ac ofyn a chryndod mawr y bym yn eich plith, am hymadrodd i am bregeth, nid geiriau deiniadol doethineb oeddent, ond amlygiad sicr o'r ysbryd a'i nerth, mwyn eich ffydd fod yn seiliedig, nid ar ddoethineb ddynol, ond ar allu Duw. Eto, yr ydym ni yn llyfaru doethineb ymhlith yr rhai eiddfed, ond nid doethineb yr oes presynol, na'r eiddo llywodraethwyr yr oes presynol, sydd ar ddarfod amdanynt, ond yr ydym ni'n llyfaru doethineb Duw a'i dirgelwch, doethineb guddiedig a rhagordeinioedd Duw cyn yr oesoedd i'n dwyn i'n gongoniant. Nid adnabu neb o lywodraethwyr yr oes presynol mor ddoethineb hon, oherwydd pi buasant wedi ei hadnabod, neu fuasant wedi croesolio arglwydd y gogoniant. Ond fel y mae'n ysgrifenedig, pethau na welodd llyged ac na chlywed Clust, yna ddaeth i feddwl neb, y cwbl a ddarparodd Duw ar gyfer y rai sy'n ei garu. Eithir datguddiodd Duw hwy i ni trwy'r ysbryd. O blyged y mae'r ysbryd yn plymio bob peth, hyd yn oed ddyfnderoedd Duw. Oherwydd pwy sy'n deall y natur ddynol, ond yr ysbryd sydd ym mhob un. Yr un modd, nid oes neb yn gwybod natur Duw, ond ysbryd Duw. Ond na ni, nid ysbryd y byd yn dderbyniasom, ond yr ysbryd sydd oddi wrth Dduw, mwyn i ni wybod y pethau a roddodd Duw o ras i ni. Yr ydym yn mynegu'r rhain mewn geiriau a ddysgwyd i ni, nid gan ddoethineb ddynol, ond gan yr ysbryd. Gan esbonio pethau ysbrydol i rai sydd yn meddu'r ysbryd, nid yw rhai aniannol yn derbyn y pethau ysbryd Duw, oherwydd ffolineb ydynt sydd yn hwy.
ac ni allant ei hymgyffryd gan mai mewn modd ysbrydol y maent yn cael ei barnu. Y mae rhai ysbrydol yn barnu bob peth, ond ni chant hwy ei barnu gan neb. Yng ngheiriau'r sgrithyr, pwy adnabu feddwl yr arglwydd i'w gyfarwyddo, ond y mae meddwl Crist gennym ni. Boed i Dduw bendithio ei air i ni y bore yma. Nawn ni weddio. O arglwydd, dyn ni'n ddiolchgar unwaith eto am y cyfle ti di ddarparu. Dyn ni'n ddiolchgar i ti am y gwahoddiad i ddod at y ti, i ymuno efo frodyr a chwiorydd yn y lle yma bore yma, i cynnig i'n hunan i ti o'r newydd arglwydd, i wneud ni'n hunan ar gael i ti ac yr hyn ti eisiau deud wrthyn ni, yr hyn ti eisiau dangos i ni am pwy wyt ti, a be mae hwn yn golygu i ni y bore yma. Arglwydd, dyn ni'n dymuno dy fendith ar dewi. Dyn ni'n dymuno dy fendith di arna ni wrth i ni gwrando ar dy air. Ac arglwydd, gweddi ni bore yma, cyn i ni mynd yn bellach, ydy yn dy ddaioni, yn dy ffyddlondeb arglwydd, fydde ti'n siarad yn ni. Arglwydd, trwy dy air, fydde ti'n siarad yn ni. Dyn ni'n ddiolchgar am weinidogaeth dewi arglwydd, dyn ni'n ddiolchgar am y waith ti wedi fod yn neud yn ei fywyd o, wrth iddo fo paratoi, ond y bore yma, dyn ni eisiau clywed oddi wrth y ti. Felly roi clistion i clywed, roi colonnau ni dderbyn, dy neges di o bore yma. Yn heiddiant yn yr arglwydd. Amen. Mae'n ni'n mynd i canu. Cyn croesawu Ddewi ato ni, gobaith dyn yw Grist a'i groes. Pawb baith sydd i ni trwy'n hoes, dim ond Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr, eiddo ef yw'n henaid nawr. Pwy ddeil ein dyddiau yn ei law, peth ddaw heb law pan ddewyd y gair. A beth a'n ceitw i'r dydd a ddaw, gwir cariad Crist, ef yw ein craig. O can hallelujah, di ball yw ein gobaith. O can hallelujah, yn oes oedd a ddyfnawn. Gobaith dyn yw Crist a'i groes. Dim ond Crist,
Wel, braint enfawr i mi ydy cael cyflwyno anerchiadau'r gynhadledd leni. Dwi'n chael ein anodd i gredu bod fi sefyll yn y fan yma. Dwi'n ddiolchgar iawn i'r pwyllgor sy'n trefnu am eu hymddiriadaeth nhw, a hefyd dwi'n ymwybodol iawn o'r olyniaeth anrydeddus yna dros gyfnod o flynyddoedd hir. A dwi'n nyrfys, a dwi angen eich gweddia chi, ac yn ddiolchgar am eich cefnogaeth eisoes. Un rheswm am hynny, pam mod i'n nyrfys, ydy mae gennym ni glamp o destun yn ffrostio yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac dwi'n gorfod trio tawelu fi fy hun, mae gen i glamp o destun bob dydd Sul. Yr Efengil, y Gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist, a'n hymffros ni ynddo fo ydy ein testun ni byth bythoedd. Mae'r geiriau dwi'n dymuno i ni edrych arnyn nhw i'w cael reit ar ddiwedd y benod oedden ni ddarllen. Y benod gyntaf o'r llythyr gyntaf at y Corinthiaid. Na i darllen nhw. Adnod 30 a 31 yn y benod gyntaf. Trwy ei weithred ef, yr ydych chi yng Nghrist Iesu. Yr hwnna wnaed i ni yn ddoethineb oddi wrth Dduw, yn gyfiawnder, yn sancteiddrwydd a ffrynedigaeth. Felly, fel mae'n ysgrifenedig, a mae o'n dyfynnu o'r Hen Testament yn y fan yma, nawn ni orffan efo'r dyfyniad, union dyfyniad yna, bore yma. Felly, fel y mae'n ysgrifenedig, y sawl sydd am ymffrostiad yn yr arglwydd. A dyna fy ngobaith i a ngweddi fi a chi hefyd gobeithio, y byddwn ni wrth edrych ar y 4 gair yna, un bob dydd, doethineb, cyfiawnder, sancteiddrwydd, ffrynedigaeth, y byddwn ni wrth edrych ar y 4 gair yna yn cael golwg ar y Gwaredwr. Yn cael gweld sut un ydy y Gwaredwr yma. Y ddau beth da ni'n mynd i ganolbwyntio yno fo yn ystod yr wythnos ydy person, anrhydedd person yr arglwydd Iesu Grist a'r gwaith. Mi welwch chi yn y geiriau yma sydd gynnon ni o'n blaenau. Dyna mae'r apostol yn dweud. Pwy ydy hwn a beth mae o wedi gyflawni dros ei bobl, yn lle ei bobl, mwyn ei bobl. Cael golwg ar y ddau beth yna ydy ein gweddi ni gobeithio, fel yn bod ni'n dod i ymffrostio. Na i ddeud hwnna eto. Fel yn bod ni'n dod i ymffrostio mwy yn yr arglwydd Iesu Grist. Dwi ddim am awgrymu, dwi'n gobeithio nad ydy o ddim yn wir. Dwi ddim am awgrymu bod gynnon ni gwylydd o'r Efengil. Mae gynnon ni broblem enfawr. Na i ddeud o'n bersonol wrthach chi. Mae gen ti broblem enfawr os wyt ti gywilydd o'r Efengil. Ond, ydyn ni'n ymffrostio, fel ag y dylia ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna amgylchiadau allanol wrth gwrs sydd yn gallu gwneud hynny yn anodd i ni o bosib. Da ni'n byw, yn y dyddiau da ni'n byw, da ni'n byw mewn amgylchiadau ysbrydol toxic i'r Efengil. Da ni'n cael deud yn byd. Yn teimlo felly. Da ni'n cael deud yn byd. Cadwch pen i lawr di'r polisi gorau yn aml iawn. Peidio deud. Mae'r amgylchiadau allanol yn cyfrannu at yn problem ni yn methu, yn ffrostio yn y Gwaredwr fel ag y dylia ni, ond da ni'n gorfod hefyd ydan. A bod yn onest, da ni'n gorfod hefyd edrych arno ni'n hunan. A gweld yn cyflwr gwael, anhangen mawr am gael golwg newydd eto. A'r y Gwaredwr yma sydd yn heiddi ac yn hawlio yn bod ni yn ymffrostio ynddo fo. Ella ddylia ni, mi ddoi at y testun mewn 2 funud,
Ond ella dylia ni esbonio dipyn bach neu egluro dipyn bach am y gair ymffrostio, achos mae yna rhyw flas bach yn negyddol anno fo, falle, does, os ydym ni'n meddwl am ymffrostio yno ni'n hunan am unrhyw beth. Ymffrostio yn yr arglwydd Iesu Grist ydy werthfawrogio, a'i gario, a'i gyfri fo yn bwysicach na dim na neb arall. Brolio, dwi'n sylwi, ydy'r gair yn Beibl.net, a mae'n air da, brolio y gwaredwr, mewn gair ac mewn gweithred. Mae'n debyg mae bod yn obsessed efo fo, fydda'r cyfieithiad gorau o ystyr y gair yn y Groeg. Dwch at y testun a'r geiriau sydd gynnon ni o'n blaenau. A mi sylwch, dyna pam o'n isio i ben ddarllen y benod nesaf hefyd, achos mae'n un adran dydy. Mae'n anodd efo'r apostol weithiau, dwi'n crwydro wan i ddweud rhywbeth o fel un, ond mae'n anodd efo'r apostol weithiau, gwybod lle i ddechrau, lle i orffan, darllen, oblegydd, eithir. Am hynny, de? Chymod yr holl o'r geiriau yna sy'n cysylltu paragraffa, ac oedd o'n wir am y paragraff neu'r adran sydd gynnon ni yn gorffan ar ddiwedd yr ail benod. Ond y groes, dyna sut mae o'n dechrau i lythyr wedi gwneud y cyfarchion cychwynnol a dweud, dwi'n deall bod yna broblemau acw, wedi gwneud y cyfarchion yna, y groes a'r neges am y groes ydy y neges fawr sydd gan yr apostol ar gyfer y bobl yma. Yn ffolineb, meddwl fo, i'r anghredadyn, yr anghredadyn sydd ar lwybr golledigaeth, ond i'r Cristion, gallu Duw ydi o. Nerth Duw ydi o. Y doethineb yma. A'r datganiad rhyfeddol yn yr ail benod a'r ail adnod i fod o'n dewis peidio gwybod dim. Ni fernais i mi'r hen gyfeithiad. Ni fernais i mi wybod dim yn eich blid. Ond, Iesu, dyna foed son fanna. Weithiau, da chi'n cael rhyw olwg ar rhywbeth yn yr ysgrythyr, a da chi'n meddwl, o ia, dwi'n weld o fanna. A wedyn da chi'n troi rhyw adran arall, Hen Testament neu newydd, a da chi'n weld o fanno. A da chi'n weld o fanno. A da chi'n weld o rôl arall. Mae hwn yna, chwiliwch amdano fo yn yr ysgrythyr. Anrhydedd person a mawredd ac ogoniant y gwaith yma'r arglwydd Iesu Grist wedi gyflawni. Ni fernais i mi wybod dim yn eich blid, ond Iesu Grist, person yr arglwydd Iesu Grist. A be mae o wedi gyflawni i fod o wedi groesoelio. I fod o wedi groesoelio yn aberth ac yn bridwerth ac yn iawndal dros bechaduriaid. Dwch ni fynd at y gair doethineb ma ta. Y doethineb, wrth gwrs, y doethineb yma, wrth gwrs, oedd o'n air cyfarwydd i bobl Corinth, i bobl Gwlad Groeg, wedi'r cwbl athroniaeth oedd y peth mawr, y peth yr oedden nhw'n enwog amdano fo. Dwi'n yn gwybod ydy o'n deg i ddeud hynny, i ddeud hyn am bobl Corinth, ond yn Athen, wrth gwrs, oedd y prif ysgolion ac oedd Corinth yn trio bod yn Athen. Oedd bri mawr ar ddoethineb ac ar athroniaeth hefyd yng Nghorinth. Ac oedd yn wrth i bod, dyma oedd ei hobi mawr nhw, meddyliwch, trafod cwestiynau mawr bywyd. Beth yw pwrpas bywyd? Beth sydd fod yn bwysig mewn bywyd? A Duw neu'r diwiau, beth sydd awnelo nhw efo ni, a beth sydd awnelo ni a nhw. Rhaid eich fynd i gysgu wan. Dwi'n mynd i ddeitha chi. Y negas bore yma, pan da ni'n meddwl am y gair doethineb, y negas mae'r apostol yn dweud wrthon ni yn y fan yma, mae gair Duw yn dysgu i ni yn y fan yma, bod y doethineb yma yn cynrychioli popeth yr ydym ni angen wybod am yr Efengyl, popeth da ni angen wybod yn y bywyd ysbrydol, oherwydd i fod o wedi ddatguddio i ni gan Dduw trwy yr arglwydd Iesu Grist. Popeth da ni angen wybod am Dduw mewn perthynas â'r bywyd ysbrydol, mae wedi ddatguddio i ni yn a thrwy
yr arglwydd Iesu Grist. A'r prawf o hynny ydy'r groes. Y prawf o hynny ydy'r groes. Iesu Grist ei hun yn deud pethau fel hyn, ni welodd neb ddiw erioed. Yr unig anedig oddi wrth y tad. Hwnnw, da chi eisiau gwybod sut yn ydy Duw? Hwnnw a'i hysbysodd ef. Y neb am gwelodd i, medda fo, a welodd y tad. A mi wyrwch falle, sydd mae awdur y llythyr at yr Ebriaid yn cychwyn i lythyr. Duw wedi ddolefaru mewn llawer modd gynt wrth y tadau trwy y proffwydi. Mae e wedi dweud wrthon ni gynt trwy y proffwydi yn y dyddiau diwethaf hyn a lefarodd wrthym ni, nid trwy, ond yn ei fab. Mae'n wahanol. Y datguddiad cyflawn o Dduw yn dod i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Fod i'r datguddiad. Fo yw disgleirdeb gogoniant Duw. Fo yw gwir lun person Duw. A'r groes ydy'r pinacl. Y groes ydy uchafbwynt y datguddiad yna. Hwna ydy pen llanw datguddiad Duw. Dwi'n ni feddwl am hwnna. Y groes ta ydy calon negas yr Efengil. A mae'r groes yn deud pethau pwysig wrthon ni am ddoethineb Duw. Doethineb Duw yn dyfeisio yr Efengil. Doethineb Duw yn dyfeisio, mae hwnna'n un o hoff eiriau yr emynwyr dydy pan maen nhw'n meddwl am yr Efengil yma, a'r cynllun yma. Thomas Charles, dyfais fawr tragwyddol gariad, medda fo. Dwch ni feddwl am hwn. Y doethineb yma sydd yn y cynllun. Y doethineb yma sydd yn y cynllun. I ddechrau hwn, mae'n drefniant. Hen drefniant ydi o. Hen ddyfais ydi o. Hen gynllun. A mae yna enw ar y cynllun, cyfamod. Cyfamod. Mae'r ysgrythyr yn dysgu ni fod Duw yn delio efo pechaduriaid drwy gyfamod. Mae yna gyfamod efo Adda, mae yna gyfamod efo Abram, Moses, Dafydd. A Duw, da chi'n sylwi yn yr hanesion yna, Duw sydd yn gosod y cyfamod. A nwtha y bobl sydd yn ei dderbyn o, fel yn ei dderbyn o. Yn ymostwng iddo fo. Nid cytundeb ydi o. O'r ddwy ochr 50% o ochr Duw a 50% o ochr pobl. Ymostwng ac ymddiried i gyfamod Duw, maen nhw. Mae'n cael ei selio y cyfamodau os di'n iawn i ddeud hynny, achos yr un cyfamod ydi ond yn rhedag trwy'r gwbl bod yna wahanol agweddau iddo fo yn yr Hen Testament, ond y cyfamod sydd cael ei selio hefo gwaed anifeiliaid yn yr Hen Testament, gwaed cyfryngwr y Testament Newydd, yr arglwydd Iesu Grist, neb llai yn y cyfamod newydd. Ond hwn di'r cwestiwn, pryd gychwynodd hyn i gyd? Pryd gafodd Duw y syniad? Pryd nath yr cynllun yma gychwyn o gwbl? Da chi'n cofio Pedr, dydd y Pentecost, mae'n deud am yr arglwydd Iesu Grist i fod o wedi roddi trwy rag wybodaeth terfynedig, wybodaeth Duw, medda fo. Wedi roddi trwy derfynedig gyngor ar rhag wybodaeth Duw. Mae hwnna'n golygu mwy na bod jyst bod Duw yn gwybod bod o'n mynd i ddigwydd, y croeshoeliad. Mae'n golygu bod Duw wedi trefnu. Mae dyma beth oedd y bwriad. Mae dyma beth oedd y cynllun. Os da chi'n, dwi'n un drwg gyda llaw a dwi'n ymddeihiro ar ddechrau'r wsos am hyn. Dwi'n un drwg am ofyn i bobl, trowch i fama, trowch i wyncw a trowch i wyncw. Gwch chi'n neud beth da chi isio, beth da chi'n gyffyrddus efo fo. Rhaid chi just maddau fi. Ond yn yr ail benod, gyntaf Corinthiaid, mae'n deud wrth y bobl yma, dyma ar agordeiniodd Duw cyn yr oesoedd. Cyn yr oesoedd. Ail benod penod 7. Yr oen yr hwnna laddwyd yn datguddiad cyn dechrau'r byd. Mae'r cynllun
yn bod erioed. Yn rhagwyddoldeb, da ni sôn am gyfamod, wel oedd na gyfamod. Yn rhagwyddoldeb, tad, mab ac ysbryd glân yn cyfamodi hefo'i gilydd i ddod ag efengil i'ch byd drwg pechadurus chi a fi. Y tad yn cynllunio, y mab yn cyflawni, a'r ysbryd glân yn cymhwyso yr efengil honno. Dyma pa mor fawr ydy'r Duw sy'n un a'r tri, sy'n yn 3 a'r 3 yn 1. Da chi wedi darllen Eseia pennod 53 erioed? Darllenwch eto. Darllenwch eto. Ac edrychwch ar, dwi'n gobeithio bod fi'n defnyddio'r ymadrodd cywir rwan. Chwiliwch am amseriad y ferf yna. Pryd mae'r pethau yma'n digwydd? Pryd mae'r pethau yma'n digwydd? Achos mae Eseia pennod 53 yn adrodd yn fanwl dydy am be ddigwyddodd ar Galfaria. Mae yna fanylion yna ynglyn â'r hyn sydd yn digwydd ar Galfaria. A mae'n deud beth fel hyn, nid oes na ffryd na thegwch iddo. Dirmigedig yw, medda fo. A heddiw hynny di, rwan presennol ydy hwnna, de? A wedyn, nes ymlaen, efe archollwyd am ein hanwireddau ni. Cos bein heddwch ni, gwch chi orffan hwnna wan, oedd. Mae di bod yn y gorffennol, felly mae'r presennol a'r gorffennol yna. A hefo'i gilydd, Eseia pennod 53, be mae'n neud? Mae'n pwyntio ymlaen, dydy, i'r dyfodol. I ddweud wrthon ni am Dduw a'i gynllun a'i fwriadau i anfon mab ei fynwes. I anfon mab ei fynwes, i fyw ac i farw dros bechaduriaid. Mi fu o'na ambell i ymgais i drysu'r cynllun yma. Da chi wedi darllen Ail Brenhinoedd pennod 11. Dwi'n meddwl bod y pennod yna'n dechrau hefo'r geiriau ac atal euawdd yn teyrnasu yn y wlad y pryd hwnnw, neu rhywbeth fel yna. Ynde? A mae hi, da chi'n cofio'r frenhines atal hi, mae'n trio difetha yr had brenhinol, fel nad osa ddim. Dwi'n meddwl mae'r teitl sgyn Dale Ralph Davies yn ei esboniad o ar Ail Brenhinoedd ydy, ar y teitl i'r pennod yma ydy The Lady Who Saved Christmas. Darllenwch yr hanes achos mae Joas bach yn cael ei achub gan Josiba, mae'n cael ei guddio mewn cwpwr dillad. Mae'n cael ei gadw'n ddiogel. Gwrandwch wan, a tynwch hwn, tyn hwn i dy enaid bach bore yma. Duw mawr ydy'r Duw sy'n cadw cyfamod. Duw mawr ydy'r Duw sydd yn llywodraethu yn ei fyd yn y pethau mawr a'r pethau bach mwyn cadw i bobl a dod â'i fwriadau i ben. Gwrandwch ar Thomas Charles. Mae holl drefn yr iachawdwriaeth, meddwl fo, yn amlygu doeth i neb Duw. Chi'n cael dim gwell na hwnna, nadrwch. Holl drefn yr iachawdwriaeth yn amlygu doeth i neb Duw yn ei holl ddawredd a'i amrywiaeth di-derfyn. Y mae Crist yn cael ei alw yn ddoethineb, am ei fod yn dduw anfeidrol-ddoeth yn ddoi hun, am fod holl drysorau doethineb ac wybodaeth yn guddiedig ynddo, fel cyfryngwr. Yn ei berson, mae foedd Thomas Charles yn cytuno efo fi, yn ei berson ac yn yr hyn a gyflawnodd, yno y mae'r amlygiad mwyaf cyflawn o ddoethineb dwyfol a weli'r byth. Ardderchog, de. Ardderchog. Y trefniant, bod o'n hen drefniant, ydy'n penawd gyntaf ni. Yr ail ydy troi y byrddau. Troi y byrddau. Mae'r efengil a'r neges yma am y groes yn dweud wrthon ni am ddoethineb Duw hefyd yn y ffordd mae'n delio hefo'r broblem fwyaf.
A'r broblem fwyaf ydy'r gelyn. A mae yna elyn. Mae yna elyn. Mae yna elyn i Dduw. Mae yna elyn i bobl Dduw. Mae yna elyn i'r Efengil. Mae'r byd eisiau ni chwarae'r pethau yna lawr. Dwi'n crwydro eto i ddeud hyn. Mae'r byd eisiau i ni chwarae'r pethau yna lawr ac wneud yn fychan. A mae'n elyn brwnt a mae'n elyn creulon. Os da chi'n dal yn Corinthiaid, y penodau cyntaf, drychwch ar yr ail benod. Bedwaredd adnod ar 14. Yr rhai aniannol, medda fo, ddim yn derbyn y pethau sydd o ysbryd Duw oherwydd ffolineb ydynt. Ddim yn derbyn ac yn deall. Hynny di, diolch gwaniaeth pa gyfieithiad rowch chi o'i blaen nhw, ffolineb ydyn nhw. Ffolineb ydy'r pethau yma i'r dyn aniannol. Unrhyw un nad ydy gras ddim yn gweithio yn ei bywyd nhw. Mae'r cwbl tu hwnt. Tu hwnt. Mae'r cwbl yn ffolineb. A mae hwn yn dod â ni at galon y broblem. Nid oherwydd nad ydy pobl ddim yn deall, felly, hwnna yn broblem, yn broblem gwahanol. Ond oherwydd bod na wrthwynebiad, oherwydd bod na elyniaeth, ac elyniaeth ydy o, tuag at y neges, a da ni'n gorfod gofyn, o ble mae hwn yn dŵad? O ble mae'r elyniaeth? Be di gwreiddyn? Be di achos yr elyniaeth yna? Pam bod pobl yn meddwl bod hwn yn ffôl? Pam bod yr angredadyn yn troi drwy'n tuag at y pethau yma? Ydych chi'n meddwl am hanes yr arglwydd Iesu Grist ei hun? A be ddigwyddodd iddo fo? Be ddigwyddodd iddo fo? Mae o'n cael ei wrthod. Mae yna bobl yn troi timyn tuag ato fo. A hwn ydy'r glân, a'r cyfiawn, a'r perffaith. Hwn oedd yn dysgu pobl am Dduw. Hwn oedd yn helpu pobl ac yn iachau nhw, ac yn cydymdeimlo hefo nhw, ac yn tosturio hefo nhw. A mae'n cael ei wrthod. Mae'n cael ei wrthod am o leia 2 reswm. Hwn di'r cyntaf. Oedd o'n cywiro pobl. Oedd o'n cywiro pobl. Oedd o'n deud wrth bobl, clywsoch ddywedyd gan yr rhai gynt, da chi wedi clywed fel hyn, ond dwi'n deud fel hyn. A da ni'n licio cael yn cywiro nag da. Da ni'n cymryd hwnna'n rhwydd. Rwy'n yn cywiro ni. A'r ail reswm ydy hwn. Yr unig gyhuddiad oedden nhw'n gallu gael i sticio rhyw fath yn erbyn yr arglwydd Iesu Grist, iddo wneithur ei hun, da chi'n cofio, yn Dduw. Iddo wneithur ei hun yn Dduw. Hold on. Os di hwnna'n wir, da ni ddim yn mynd i wrando arno fo, nag dan. Fel na oedden nhw'n meddwl. Da ni ddim yn mynd i wrando. Am be? Wel, da ni eisiau bod yn frenhinoedd bach ac yn freni nesa bach ar yn bywyd. Fi wedi'r gwbl sydd gan yr hawl i ddeud beth dwi eisiau. Fi sydd gan yr hawl i ddeud beth dwi'n gredu. Fi sydd gan yr hawl i ddeud sut ydw i eisiau byw. Dwi'n eisiau neb arall i ddeud y pethau yna wrthai. Oedden ni'n sôn estalwm am y fi fawr, dwi'n bydd clywed pobl yn sôn am hynny estalwm. Ond fel ada ni, mae yna rhyw fi fawr yn perthyn i ni gyn bod gras yn gweithio yn bywyd ni a hyd yn oed wedyn. Mae'n gallu bod yn broblem i ni. Ond be di'r rheswm am yr elyniaeth yma? Gwrandwch ar Iesu Grist a gowch chi droi hwn os da chi isio. Ond na i'ch rybuddio chi, dwi isio chi droi i'r nesa. Ond yn Lyc penod 11, enghraifft, ac adnod 21, mae Iesu Grist yn esbonio pam mae o wedi dod yma, a beth yw ei weinidogaeth, be mae o wedi dod yma i'w wneud. A mae'n siarad yn y terma yma. Mae'n deud,
mae yna un cryf, medda fo, arfog, a mae'n dal i balas mewn heddwch, a mae yna bobl mewn caethiwed yn y palas yna. Mae nhw'n llonydd, dyna beth yw'r gair, hynny di, yn methu gwneud dim byd. Mae nhw mewn caethiwed. A wedyn, medda fo, mae yna un cryfach na gef. Da chi'n cofio? Mae yna un cryfach na gef yn dod i mewn, ac yn ymosod arno fo, ac yn ei oresgyn o, fel bod yr rhai oedd yn cael ei dal yn gaeth, yn cael ei rhyddhau. Fel na'n union mae'r arglwydd Iesu Grist yn siarad am ei weinidogaeth. Dyna pam y daeth o yma. Fod i'r un cryfach sy'n dod i mewn, y gelyn, yr un sydd yn ei dal nhw'n gaeth, ydy diafol. Chon pobl dyddi yma'n poeni, dwi'n crwydro eto i ddeud hyn. Pobl yn poeni'n ofnadwy am AI a'r algorithms, mae fel ydych chi ddeud o ia. Sydd yn rheoli bywyd pobl a bod ni ddim yn rhydd a pwt i'r robots mae i ddeud wrth dwi isio fy rhyddid. Da ni'n gaeth i'r algorithms, mae yna gaethiwed mwy dychrynllyd o lawar na hwnnw. Rwan, trowch i'r geiriau. Efengyl Iwan, penod 12. A na i siarad tra ydych chi'n troi iddo fo. Mae Iesu Grist yn aml, mae gael yn Efengyl Iwan, mae Iesu Grist yn aml yn siarad am ryw awr, dydy. Ryw awr. Ni ddaeth mawr i eto, ond mae'r awr ar ddod, a mae o'n gwybod pryd y daeth yr awr honno. Mae'r adnod sydd gynno ni yn enghraifft o hynny. 12, penod 12 Iwan, adnod 31. A mae'n deud, mae bron ar ddiwedd i weinidogaeth yn y fan yma wan. A mae'n deud fel hyn, sbiwch, dyma awr barnu'r byd hwn, yn awr y mae tywysog y byd hwn i gael ei fwrw allan, meddwl. Welwch chi hwnna? Mae'n cydio hefo beth ni ddeud am Luc 11, dydy. Dyma beth sy'n mynd i ddigwydd. Rwan, meddwl fo, os gan i ddefnyddio'r darlun neu'r alegori yn Luc 11, mae'r un cryfach ar fi'n dod i mewn, meddwl. Yn awr, mae tywysog y byd hwn ar fi'n cael ei bwrw allan. Ewch ymlaen i 32 a drychwch ar hwnna a minnau. Os caf yn yr chafu oddi ar y ddeiar, a dynaf bawb ataf i fy hun. A mae Ioan yn ychwanegu rhag bod ni'n camddeall hwnna o gwbl, mae'n rhoi y pictiwr i ni, mae'n rhoi y darlun i ni, bod Iesu Grist, drychwch yna i, bod Iesu Grist wrth ddeud y geiriau wedi gwneud fel hyn. A minnau os dyrchefir fi, gan ddangos dull ei farwolaeth mewn 2 adnod, ac osau i'w gilydd, mae Iesu Grist yn deud wrthon ni y broblem. Beth yw'r broblem? Tywysog y byd hwn. Dal pobl yn gaeth. A'r ateb i'r broblem ydy y groes. Yr un cryfach yn dod i mewn. Y bydd o trwy farw yn diarfogi ac yn caethiwo'r un drwg sydd hyd fanna yn dal ei balas. Ond ar ôl y groes, neu wrth farw, bod na ryddid yn dod i bechaduriaid. Mae'r un drwg yn dallu meddyliau yr rhai digred. Fel nad yw'r goleini'r Efengyl yn cyrraedd. Mae'r un drwg yn gweithio i gadw pechaduriaid yn ufudd iddo fo. Pechod ydy'r offeryn y mae o'n ei ddefnyddio i wneud hynny. Be sy'n digwydd ar y groes, meddach chi? Wel, mae'r arglwydd Iesu Grist yn delio unwaith ac am byth hefo'r pechod yna, hefo'r broblem yna. Mae o'n ei symud ti, oddi ar y ffordd, down ni at gyfeiriad yn y munud sy'n deud hynny. Mae'n symud y broblem, mae'n cymryd y broblem arno fo'i hun. Da chi'n gweld doethineb, dwi'n di anghofio'r testyn, gobeithio na da chi ddim chwaith,
Da chi'n gweld y doethineb sydd yn fan yma rwan. Pa mae'r gelyn yn meddwl mae fo sydd wedi ennill y dydd. Mae'r rhain wedi cael ei ffordd, ni fynnwn ni hwn i fod yn brenin arno ni, a mae yna elyn sydd yn ei hysgogi nhw i'r cyfeir. Na fo rwan, da ni wedi sortio'r broblem, da ni wedi cael gwarad â mab Duw, da ni wedi cael y gorau arno fo. Pa mae o'n meddwl mae fo sydd wedi ennill, trwy gael gwared o'n fab Duw, mae'r union weithred yna o farw yn troi y byrddau ar yr un drwg. A marwolaeth y gwaredwr yn sicrhau rhyddid i'w bobl. Pa mae'n edrych fod y gwaredwr yn colli'r dydd. Ac i bob golwg ddynol, mae o felly, dydy, marw mewn gwarth a chwilydd ac unigrwydd. I bob golwg ddynol, mae o'n colli. Ond hwn y digwyddiad yma, y groes yma, a beth sy'n digwydd yn fanna, sydd yn sicrhau buddigoliaeth iddo fo, i'r gwaredwr, ac i'w bobl yn ei sgil o. Mae yna emyn dwi'n wirioneddol hoff ohoni hi. Dwi'n yn gyfarwydd iawn efo lot o emynau Saesneg, a dwi'n yn siŵr di hon yn emyn neu can Gristnogol falle yn well, gan ddyn o'r enw S.W. Gandhi. A mae'n dechrau, da chi'n gwybod, his be the victor's name, mae'n chwiliwch amdani. Dyma'r ail bennill, by weakness, gwrandwch ar hwn, neu drio deud o'n yn Saesneg gorau. By weakness and defeat, he won the mead, y wobr di hwnna, and crown. Trod all his foes, y gelynion, trod all his foes beneath his feet by being trodden down. Dyna, mae'n rhyfeddol dydy, doethineb Duw, pa mae'r gelyn yn meddwl bod o wedi ennill, a mae'n edrych fel i fod o, ond mae Duw yn troi y byrddau ar y cwbl. Da ni'n arfer meddwl dydan am yr atgyfodiad fel buddigoliaeth, a mae wrth gwrs. Mae eisiau cofio, mae'r gwaredwr yn ennill y dydd ar y groes. Yn Eden, cofiaf hynny byth. Bendithion gollais rhif y glith, syrthiodd fy nghorn... Ddigwyddodd o'n fanno? Syrthiodd fy nghoron wyw. Be wedyn? Lle mae'n gobaith ni? Ond buddigoliaeth Calfari enillodd hon. Enillodd hon yn ôl i mi. Mi ganaf trafbwydd byw. Mae'r apostol yn egluro'r union bwynt yma, gwch chi droi iddo fo yn eich amser eich hun, Colosiau Pennod 2, y ddogfen yna, meddwl fod chi'n cofio adnod 14, oedd yn dangos gymaint ydy ein dyled ni, y bil yna sydd arno ni Dduw, mae'r gwaredwr yn hoelio'r bil, dyna'r ddarlun ynddo, yn hoelio'r bil wrth y groes ac yn talu'r dyled, ond hefyd drwy yn yr un ffordd, yn yr un stroc, yn diarfogi tywysogaethau ac awdurdodau i gwneud nhw'n sioe ger bron y byd yn ei fuddigoliaeth arnynt arni hi. Dwi wedi meddwl amdano fel hyn. Mae'r diafol yn crechwenu pan mae'n edrych ar yr arglwydd Iesu Grist yn hongian rhwng dau leidr. A mae Duw, tra mae o'n crechwenu, mae Duw yn tynnu ddanadd o, bob un ohonyn nhw. A dydy ddanadd o ddim yn ail dyfu. Mae di colli y dydd. Mae di colli y gallu a'r hawl i fedru brathu pobl Iesu Grist oherwydd bod y gwaredwr wedi marw ar groes. Y trydydd pwynt ydy y taliad. Duw yn talu iddo'i hun. Duw yn talu iddo'i hun. Da ni'n gweld yn yr ysgrythur y gras mawr, y caredigrwydd rhyfeddol yma sydd yn y gynllun,
yn dangos doethineb Duw i ni. Yn yr ystyr, mae Duw sydd yn cael y clod. Duw yn unig sydd yn cael y clod am y cynllun yma. Be sy'n bod ar y byd yma? Be di'r broblem a'r rheswm am y trafferthion a'r twllwch a'r llanast? Atab yr ysgrythur ydy, oherwydd bod ni allan o berthynas hefo Duw. Yng Ngardd Eden, mae Adda ac Efa, maen nhw'n gwrthryfela yn erbyn Duw. Maen nhw'n dewis mynd i ffordd eu hunan. A thrwy hynny, yn dod dan gondemniad Duw. Canlyniad be maen nhw'n neud, y gwrthryfel, canlyniad be maen nhw'n neud ydy marw. Fel am mae'r Beibl yn siarad amdano fo, y cyflog, y wobr, y canlyniad am bechu ydy marwolaeth. A dyma chi a fi bora ma'n edrych ar y groes ac ar hwn sydd y marw yno. Pwy ydi o? Pwy ydi o? Iesu medda ni, y Saer o Nazareth, sydd yn esiampl ardderchog ac yn dysgu pethau neis i ni am Dduw ac yn iachau ac yn helpu lot o bobl. Ond ai dyna'r cwbl da ni'n gallu ddeud amdano fo? Iesu o Nazareth sy'n deud pethau neis. Mae'n pobl sy'n siarad fel yna, maen nhw hefyd yn gorfod ychwanegu biti. Biti bod o di marw. So sa fod i byw yn hirach, sa di cael helpu lot mwy o bobl, sa ni di medru dysgu mwy. Ni dyna, ni fanna mae'r Efengil. Di'r Efengil ddim yn fanna, o gwbl. Dim o gwbl. Mae'r Efengil yn deud wrthon ni i fod o wedi dod yma i farw. Fod o wedi dewis marw. Gwirfoddoli i farw. Pam hynny, meddach chi? Wel, oherwydd yr union beth yna. Oherwydd mae marwolaeth ydy'r gosb am bechu yn erbyn Duw. Dio ddim yn heiddi hynny. Da ni'n dysgu hynny. Dio ddim yn heiddi hynny ohono ei hun. Tywysog bywyd ydi o. Ond mae o'n dewis rhoi ei einioes dros y defaid. Y cyfiawn dros yr anghyfiawn, mae'n air pwysig yn y Testament Newydd, yr hwn am carodd medda'r apostol ac ei dodes ei hun, neu dododd ei hun, droso fi. Be mae hwnna'n olygu, meddach chi? Dwi'n deall bod pobl yn trafod i tafodan dwll am y pethau yna, yr iawn, a'r aberth, a'r offrwm. Ond pan da chi'n meddwl am y peth, mae sôn am aberth yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n cyfeirio ni nôl i'r Hen Testament. Achos fanno mae'r gair aberth, fynycha, a mae'r holl system y grefydd Iddewig yn seiliedig ar aberthau. Y cwestiwn ydy, pwy ydy hwn? Pwy ydy hwn sydd yn marw ar y groes ganol? Mae'n deud wrthon ni. Drwy ei weinidogaeth reit ar y cychwyn, mae'n deud, ni ddeithim i dorri ond i gyflawni. Dwi wedi dod yma i wneud rhywbeth, i gyflawni. Reit ar y diwedd, mae'n deud wrth i ddisgyblion, bod yn rhaid cyflawni pob peth sydd yng nghyfraith Moses. A hwn di'r pwynt dwi'n drio wneud wan. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei fywyd glân yn paratoi ar gyfer rhoi ei hun yn aberth cyflawn, digonol, pur, i Dduw. I Dduw. I gyfarfod hefo gofynion perffaith, cyfiawn, gyfraith, Duw. Mae o'n talu yr iawndal. Ond pwy ydi o? Wel, mae'n Dduw. Mae'n fab Duw. Ac mae'n rhoi ei hun yn aberth. Be sy'n digwydd yma, meddach chi? Dyma be sy'n digwydd yma. Mae Duw yn talu'r ddyled yma iddo fo'i hun. Iddo fo'i hun. Glwswch chi am rhywbeth mwy rhyfeddol. Mwy rhyfeddol. Y ddyled fawr cymaint oedd a dalodd ef yn llawn. Mae'r Efengil yma yn galw ni bore yma.
Allech chi fod yma am y tro cynta. Allech chi fod yma am y 10fed tro. Lle bod chi wedi bod yma ers blynyddoedd. A da chi'n gwybod yn eich calon bod chi ddim wir wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r efengil yma yn yn galw ni i gredu. Yn yn galw ni i edifarhau ac i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Yna adnod, a mae uno fwy nag unwaith yn y Beibl, sydd yn deud fel hyn, dechrau doethineb i ofn yr arglwydd. Ti'n ma'n dechrau dod i wybod am Dduw, heb dy fod ti'n ymostwng i'r ddoethineb yma Duw yn ei ddatguddio i ni yn yr efengil. Da chi'n teimlo'n dwp weithiau? Da ni'n sôn am y gair doethineb. Pan da chi'n clywed y bobl yma, 5 munud bach wan, pan da chi'n clywed y bobl yma ar deledu neu lle bynnag, hefo ryw lais Marks and Spenceraidd, awdurdodol, yn siarad yn doethinebu ynglyn â gwahanol bethau, ac yn tanseilio yr ysgrythyr, ac unrhyw syniad o Dduw, Mae hwnna'n eich chi deimlo. Neu dwi ar ben yn hun efo'r pethau yma. Mae'n gallu'n siglo ni, dydy. Mae'n gallu'n hysgwyd ni. Chwa, dwi'n teimlo'n dwp yn aml iawn. Dwi'n teimlo'n dwp pan ddau'n clywed gweinidogion yn trafod y llyfr diweddara neu'r blog diweddara pan mae yna ryw esboniwr yn ymddangos na dwi erioed wedi clywed amdano fo yn deud bod angen i ni ail-edrych ar bethau sylfaenol yn yr ysgrythyr a meddwl amdanyn nhw eto mewn rhyw gyd-destun wahanol. A mae hwnnw wedyn yn rhoi gwedd wahanol. Croes wir i fel oedden ni wedi meddwl oedd yn wir. Mae angen i fi ychwanegu nodyn yn y fan yma. Diolch i Dduw, yng Nghymru ac yn y Gymru Gymraeg, bod gynnon ni griw o bobl, dynion rhan fwyaf, cymharol ifanc, well mi ddeud, dynion deallus, clyfar, sy'n ysgolheigion yn ei meisydd ac sy'n glynu at yr ysgrythyr ac at yr efengil. Maen nhw'n help mawr i bobl fel fi. Dwi'n gorffan efo stori. Blynyddoedd yn ôl, o'n i'n henuriad yn Eglwys Gwirfai ac Gardudwy. Ac yn ystod rhyw gyfnod, dwi'n yn cofio pa flynyddoedd oedd nhw, fyddaeth na don o fendith i Eglwys Gwirfai, a lot o bobl o'r tu allan yn dod i mewn, ac yn fwy na hynny, dod i ffydd, dod i gredu, pobl nad oedd gennyn nhw ddim cefndir crefydd na capal na dim o'r fath. Ac o'n i'w thymodd efo nhw. Ella bod well mi beidio enwi neb, ond ella fi reina chi'n gwybod am bod dwi'n sôn. Ac o'n i'n ymweld efo nhw yn aml ac yn gyson. O'n i'n gallu bod yn ddwyawr yn atab cwestiynau. Ond a'i'm eich gadw chi wan. A dwi'n cofio ryw dro, rwy'n yn deud wrthai. Ac yn gofyn i mi. Oedden nhw'n darllen i Beibla gyda llaw, os oedden nhw'n darllen, oedden nhw'n darllen i Beibla yn Saesneg achos da ni'n mynd dallt yr un Cymraeg. Fel am Cymru, yn aml iawn maen nhw'n meddwl bod nhw'n deall y Saesneg yn well. A'r ddynas yma, na i henwi hi coffawdwriaeth amdani, Gwyneth. Gwyneth yn gofyn i mi ryw ddwrnod, o'n i mond wedi croesi'r stepan. Dwi wedi ffeindio mistec yn y Beibl, Dewi meddai. O, iawn, Gwyneth meddai, well ni gael sgwrs am hwn. Da chi'n gwybod, mae'n deud yn Galatians, God forbid that I should glory save in the cross of Jesus, neu Christ. Da chi'n dallt y geiriau yna, God forbid, da ni'n mi fod i ddeu hynna ac dan mawna fatha rhegi dydy Dewi. God forbid, yndi mae o, ond mae o fanna, ydy Duw ddim yn gadael i ni wneud hyn, dyna beth i ystyr o. Glory, o ia, glory, di'r hogan ifanc amser hynny sydd wedi dod i ddiw at Anio Patagonia. A wedyn, dim save in the cross, ydy hwnna chi? Safe in the cross, meddai. God forbid that I should glory. Safe
in the cross. Chwa beth ddys i wrth a fi fy hun, o'n i'n dweud chi o'n i'n gallu bod yna o Moria. Gwyn dy fyd i. Nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti. Oedd hi yn gwybod mwy am bethau sydd yn wirioneddol bwysig i'w gwybod. Oedd hi'n Gristion, ond oedd hi'n gwybod mwy am bethau sydd wirioneddol bwysig i'w gwybod, sef yr Efengyl, na'r gwybodaethon a'r doctoriaid yma sydd yn elynion byw i'r Efengyl. Mae Iesu Grist yn gweddio fel hyn. Yr wyf yn diolch i ti o dad, arglwydd nef a deir, am i ti guddio'r pethau hyn. Rhag y doethion a'r deallus yn ei golwg ei hunan, a'i datguddio honot i rai bach. Canis felly yr hyngodd bodd i ti. Be sydd wedi digwydd i ni? Wrth i ni ddod i ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Da chi'n cofio'r apostol, mae'n siarad am y profiad ac am ddod i gredu. A mae'n deud beth fel hyn, Dyw, medda fo, sydd wedi gwneud y gwaith yna. Dyw, yr hwnna o'r chymynodd i'r goleuni lewyrchu'n y twllwch. Mae'n mynd yn ôl i Genesis 1 yma. Dyw, yr hwnna o'r chymynodd i'r goleuni lewyrchu'n y twllwch, yw yr hwn a lewyrchodd yn eich galonau chi i roi i chi oleuni gwybodaeth, gogoniant Dyw, sut? Yn wyneb Iesu Grist. Yn wyneb Iesu Grist. Trowch unwaith eto. Cyntaf Corinthiaid pennod 2, mae'r benod gynnwch chi o'ch blaenau i fod. Adnod 9 a 10. Ni welodd llygad. Ni welodd llygad. Ni chlywodd Clust. Ni ddaeth i feddwl neb. Y cwbl a ddarparodd Dyw ar gyfer yr rhai sydd yn ei garu. Ni welodd llygad. Ni chlywodd Clust. Ni ddaeth i gael o neb. Y pethau a ddarparodd Dyw i'r rhai. Sa lot o bobl medru cytuno fo hwnna. A Dyw mor fawr fedrwch chi byth wybod dim byd amdano. Sbiwch beth yw'r geiriau nesaf. Sbiwch yr adnod nesaf. Eithir Dyw a'i heglurodd i ni trwy ei ysbryd. Mwyn ei enw. Amen. Ganwn ni yr emyn ola. Gwel ar y croesbren acw, gyfiawnder mawr yn doethineb a thrigaredd, y cwbl yn gorwedd mewn un lle, a chariad anfesurol, yn awr i gyd yn un, fel afon fawr lifeiriol yn rhedeg at y dyn. Diolch yn fawr.
Cyn i ni gloi, gai just atgoffa chi, mae yna y paned, ystafell drws nesaf. Os da chi'n rhiant, mae'n siŵr fydd y plant yn gwerthfawrogi chi'n mynd i nôl nhw yn syth, a fydd Catra neu dîm yn gwerthfawrogi. Os da chi'n mynd i nôl nhw yn syth a wedyn dod i cael paned. Cofio stondennau, yr elusennau, siantaethau gwahanol yn rhannu am gwaith Duw dros Gymru, 1:00 nes lawr y coridor yma hefyd. Bob bore os ys yma, dyn ni'n mynd i rhannu y fendith yma, a dwi'n cymryd fydd o'n fendith newydd i ran fwy ohonych chi. Na i ddarllen o i ni y bore yma, a wedyn fel mae'r wsos yn mynd ymlaen, lle fyddwn ni gyd yn teimlo yn fwy gyfarwydd i ymuno mewn. Ewch nawr, yn cymdeithas Duw y Tad, ac wrth i chi fynd, cofiwch, trwy ddaioni Duw, yr ydych wedi'ch geni i'r byd hon, trwy ras Duw, yr ydych wedi'ch cadw ar hyd y dydd, tan yr awr hon hyd yn oed. A thrwy gariad Duw, a ddatguddiwyd yn llawn yn wyneb Iesu, yr ydych wedi'ch prynu, yr ydych yn cael eich prynu. Amen.